Halo, assalamualaikum. Apa kabar semua, bunda, teman-teman yang ada di rumah? Bertemu lagi dengan saya, Veronica Pijat Urut. Kali ini tutorial cara menghilangkan ya atau mengeluarkan lendir ya atau dahak ketika anak kita sedang batuk dan pilek ya bunda, teman-teman. Oke, seperti biasa sebelum lanjut menonton video saya, untuk terus mendukung video saya dengan cara subscribe, like, komen, dan loncengnya. Oke bunda, teman-teman, biasanya itu ya kalau saya di rumah, cara menghilangkan itu yang pertama, anaknya kita jemur dulu ya bunda. Kita berjemur terlebih dahulu ya anak kita ya. Dan kalau bisa juga semua boleh ya bunda. Untuk bayi atau anak seumuran saya ya atau balita ya. Lalu setelah dijemur itu dibantu dipijat ya bunda, maaf ya, dipijat, maaf, di bagian dada depan ya, seperti ini memijatnya bunda, teman-teman. Gunanya apa? Gunanya untuk merelaksasikan atau melegakan napas yang nyesek ya bunda, napas yang berat ya, terhadap anak-anak balita ya. Setelah dipijat di bagian dada depan seperti ini bunda, teman-teman, lalu kita bantu mempok-empoknya bunda, teman-teman, seperti ini ya, dipok-pok ya, dipok-pok di bagian dada kanan dan kiri. Waktunya berapa menit? Boleh dimenitin ya, antara 5 menit atau sampai 10 menit ya bunda, teman-teman. Dan dipok-poknya ini setelah dijemur ya, atau setelah berjemur di pagi hari ya bunda. Oke, kita lanjut di sebelah kanannya. Oke, ini bagian dada depan ya bunda, teman-teman. Nah, seperti ini. Nah, ini boleh dilakukan oleh bayi ya bunda, anak kita ya, bayi-bayi boleh ya, bayi yang sebulan atau 2 bulan atau 3 bulan boleh ya bunda. Tapi bedanya apa? Bedanya pelan-pelan saja mempok-empoknya ya kalau untuk bayi ya. Oke, setelah di bagian dada depan kita pindah di bagian punggung ya bunda, teman-teman ya. Di bagian punggung ya bunda, teman-teman. Nah, insya Allah bunda, teman-teman, yang masih sesak napasnya anak kita yang sedang batuk atau pilek atau dahaknya belum keluar, walaupun katanya sudah kadang-kadang sudah minum obat tapi masih nyesek ya. Nah, insya Allah habis kita melakukan gerakan seperti ini, tutorial memijatnya, insya Allah bunda, teman-teman, nanti agak nanti plong ya, dahaknya keluar ya, asalkan dirutinin ya bunda, teman-teman. Oke, selesai. Oke bunda dan teman-teman, semoga bermanfaat ya tutorial cara memijat untuk mengeluarkan dahak atau lendir ketika batuk dan pilek ya, untuk balita, untuk anak-anak kita. Oh iya bunda, teman-teman, tipsnya juga ya, tip mengepok-epoknya seperti ini ya bunda, nih agak sedikit cekung ya, agak sedikit didekokin ya. Mengapa harus sedikit didekokin? Karena kalau ketika kita mengempok-empok anak kita tangannya seperti ini, kasihan bunda, teman-teman, nanti jatuhnya sakit. Tapi kalau misalnya agak sedikit melengkung seperti ini, insya Allah nanti nggak sakit ketika kita mengempok-empok badan anak kita. Oke, sampai bertemu lagi di video saya berikutnya. Semoga bermanfaat. Dah, assalamualaikum.